Nou weer naar kop. Als zij. Man is vast hier met een lekker vis. Vroegochtend. Mooi zal je doen. Mooi, nou weer, als zij. Nou weer naar kop. Als zij. Gaan hem nou zien. Mooi, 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 mooi. Gaan hem nou zien. Dan zeg ik doen het weer zien. Daar op naar boven. Mooi shot. Time has been so hard on us, my friend. Sun goes down, but we get back again. Trouble is a silly thing, it always ends up breaking. But everything still works out in the end. No matter what we call it, no matter what we want it. Fight of your life. Ja, absoluut. Dit is wat die vis zijn. Is dit vir die vis? Lekker chalet. Yes, dit is een mooi vis. Goeie vis, man. Dan nou land kyk nog, nee. Net soos jy nou doen, die fight hom nou baie mooi. Als zij. Ja. Nou kom man, hè. Rep aan hy in vlak water nou. Ja. Wil je wat zeggen, Charlie? Ja, vlakwater. Ik zal hem nou opbrengen. Oh ja, mooi. Breng hem binnen dans en nou ben je leuk. Chiboli pas Ja, in. nee, go. Mooi. Hey, als hij. Water, boven water. Sien. Als Dit is te lang vis. Kom maar. Tena. Katrol, kan je niet naar je toe maken?
Bring. Yes, Ruben! Ja! Kijk niet zo! Ja, Ruben! Oké. Yes! 100 ponder. 100 ponder! Sien, vat hier so. Well done. Jy het mooi gefight op daai ding. Meer hierdie kant toe. Daar's dit. Yes! Los hom maar. Kom saam met my. Ga saam met die man. Dankie vir die fight, my broer. Hou hom hier so vas en dan trek ons hom net so 'n bietjie vorentoe. Hou sy kop onder. Oh, hier is so goed met die rubber monsters. Okay, nou kan jy hom op sy sterk vir my vashou. As hy daar gaat hy. Was dit? Mooi seun. Jy het mooi gefight, hè? Vasgebyt. Was hy man.